spill dong harganya yang paling bawah. Oke, ini kita kasih lihat ya, kata spill salah satu unit yang paling murah kita. Dosan DH6017. Nah, teman-teman kalau misalnya kalian pengen tahu, ini harganya itu cuma 180 saja. Tampaan ya. Nah, kalau teman-teman yang pengen nyari unit mini ekskavator, pengen tahu lebih dalam lagi, bisa langsung datang di garasi PT OPI karena kita menyediakan variasi unit dan harga yang tentu saja paling miring teman-teman. Kalau misalnya ada dari tempat lain yang lebih miring dari kita, tag kita turunin lagi. Oke? PT OPI Wani Tarung Rego.